Сааскы ылааҥы күнүнэн бука барыгытыгар Сахабыт сирин олохтоохторугар үтүө күнүнэн бүгүн чэппиэр, бүгүн ол эбэтэр эһиги күөх экраҥҥыт нөҥүө эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриитин көрө олороҕут ыытааччылар Мария, Ариян Свинобоевтар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги бэрт сэргэх, ураты дьарыктаах, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри кытта билсиэхпит. Ону тэҥэ бу үүнээри турар өрөбүлгэ биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр Аҕа күнэ бэлиэтэнэр. Онон аҕалар уол оҕолорун хайдах иитэллэрин туһунан сүбэлэри даҕаны истиэхпит, онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Маҥнайгы түһүмэхпитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторо, элбэх оҕолоох Петровтар дьиэ кэргэттэрэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө Анатолий уонна Елена, дьэ, эһиги оҕолоргутун кыбынан биһиэхэ бүгүн кэлэн биктиэр махтанабыт. Оннуттан бастатан туран билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ, эһиги дьиэ хаһан төрүттэнэн ыал буолбуккутуй? Ким кэпсиир? Елена да? Алым. Аха. Аха, мин Елена диэммин, биһиги Петровтар дьиэ кэргэн 2011 сыллаахха вайбалаабыппыт. Үс оҕолоохпут. Аха, алгы. Хатта жан Елена бен? Биһиккен хаҥаластарбыт кэргэминэ. Хаҥалас? Хаҥалас иккис дьэппен кэргэнин була тиитэр. Сэр Анатолий, оттон ыал аҕа баһылыга буолан тураҥҥын, оттон бу элбэх оҕолоох ыал аҕата, дьэ күҥҥүт хайдах саҕаланар эһиэнэ? Үтүө күнүнэн. Ото күммүт сарсыарда 6 чаастан хааланар булла. Мархаҕа олоробут. Чааһына дьиэҕэ. Ол иһин туары эрдэ турабыт. Сыантыр курдук буотах буоле. Оскуола, детсад, оҕолору тарҕатабыт уонна үлэлии барабыт. Олох күүстээх тугунан режиминэн олорор буолаха киэһэ эрдэ түөргүт буолуо, сарсыарда эрдэ тураргыт буолуо, оччоҕуна эрэ ситиһэргит буолуо дии. Оннук курдук арый кырдык хойутаатын даҕаны уже сарсыарда турарга. Былааҥҥы тыһыллар диэн. Ыарахаттаах буолар. Дьотто дьарыкка киириэххэйиҥ. Эһиги тугунан дьарыктанаҕытый? Анатолий оттон билэрбит курдук бу СКПК дьаһайааччытынан үлэлиигин. Аха, дьэ, кэпсээ бу биһиэхэ бүгүн аҕалан көрдөрөн турабыт. Сүөгэй диэн үчүгэй хуруктаах. Оттон мин бас Эллэрэ аһылтан. Бу үлэҕэ кэлбитим. Ол иннинэ манна куоракка баһаарынай чааска баһаарынайынан үлэлэһэ Төрдүс чааска. 5 сыл үлэлээбитим да. 5 сыл үлэлээбитим. Онтон бу кэргэним дэриэбинэтигэр Икки Дьэппэҥҥэ. Икки Дьэппэҥҥэ аһаа совхоз бэйэһин сылын, Өктөөп бэйэһин сылын диэн буолар дии. Онно кэлбитим. Онно бу продукция сүөгэй оҥоробут, Быйыл буоллаан. Үрүҥ астан да? Үрүҥ ас, аха, үүттэн ынахтаахпыт. Сүүсчэкэ ынар ынахтаахпыт. Онтон бу продукция оҥоробут бэйэбит. Атыы-тутуу билин дьон этэҥҥэ бара турар. Вот этэҥҥэ Дьон ылаллар. Дьон ылаллар. Оттон маннык баар буолааччы дьэ дьон сөбүлээбит астарын түргэн матык оттон маҕаһыыннарга турар буоллахтарына түргэн матык бүтэн хаалар диэсилэр дьэ. Эһэ хайдай билин оннук? Ото бу билигин бу март ыйтан үллээн хаалаабыппыт. Билигин ынахтар төрөөн, хайаан улан турдахтара дии. Онтон билигин ото атыы барар аа. Бэттэ. Оттон сүөһүгү хаһаайыстыба иккис дьөппөҥҥө баар. Эһи куоракка бааргыт. Хайдах үлэлиигиний? Кэлэ бара сылдьабын. Кэлэ бара сылдьабын. Оттон нэдиэлэ хаста баран кэлэҕиний? Ото арааһынай, арааһынай. Үлэ хайдах Эн сүрүн үлэҥ оччоҕуна туохха? Контрол дуу? Ото дьаһайабын була. Хаһайсаны дьаһайабын, көрөбүн, хайыбын, үлэһиттэри кытта Продукция үлэлэһэбин. тарҕатыыта. Продукция барытыгар кэпсэтии. Продукция тарҕатыыта, маҕаһыыннары кытта кэпсэтии. Сонно курдук. Хас үлэһиттээххитий? Биһиги фермабытыгар хэттэ аҕыс үлэһиттээх. Баһаам эбит дии. Сүүсчэкэ сүөһүнү чоно аҕыс киһи тутар эбит диэн да? Оннук курдук. Сайын оттон от үгэнэ буолуо? Сайын оттубут, биригээдэлээхпит. Сайын ынахтарбыт сайылыкка бараллар. Сайылыкка көһөн тахсабыт. Оннук Аймаҕынан хаһаайыстыба диэн Анны курдук. Аймаҕынан диэбиттэрэ диэн ба. Сөп. Дьотто Лена эн туох дьарыктааххыный? Мин идэбинэн омук тылын учууталабын. Идэбинэн үөрэхпин бүтэрээт даҕаны уонча сыл оскуолаҕа үлэлээбитим. Онтон 10 сыл үлэлээн бараммын идэбинэн үлэлээтим, аны бэйэбинэн эмиэ дьарыктанан көрүөм диэммин. Онно пока оҕолорум кыралар игинэтэ буллаҕа ол иһин ийэ киһим биир оҕолорун оҕолору улааталларыгар оттон баар буолуохтаах диэн санааттан. Идэбинэн үлэлээтим, аны билигин дьэ оҕолорбор чугас буолаарыбын, дьиэ кэргэммин дьүөрэлээрибин, бэйэ дьыаланан дьарыктанан көрүөм диэмин, торунан дьарыктанабын. Кондитер диэн болар буолаа тонучу. Минньигэс торт. Аха. Оҕолор Бастаан хайдах халаммытай? Үгүс бу кондитердар этэллэринэн хайда эрэ киһи оҕолоругар, ити төрөөбүт күннэригэр торт хагалаантан. Онтон онтон халаммыта аха. Били киһи оҕотун көрөн олорон бырааһынньыктарга иһин биир бэйэтэ астыан баҕарар, онтон халаммыта. Хобби курдук дьаһдьыбытым. Онтон маны сөбүлүүр эбиппин бу дьарыгы уопсай сүрүн дьарык оҥостууһукпун диэн былырыҥҥаттан үөрэтэн хаалаабытым. Холобура баҕалаах саһатан тутулга оһох ийэлэри, эбээлэри, оҕолору даҕаны студиябар студиярынан үөрэтэбин. Мин биир учутал идэбин, дьүөрэлээн илдьэ сылдьабын. Аа, оннук эбитти. Аха, дьону үөрэтэр буолаан дии. Үчүгэй баайдьытта эн астаабыт торкун дьон үөрүүлээх бырааһынньыктарыгар сииллэр. Холобура, эн үлэҕин эмиэ үөрүүлээх түгэннэригэр холобура үллэстэр буоллаҕын дии. Оттон бу манна государство өттүттэн ең көмө бар да үгүстэр холобура. Манна бастаан буллаҕына ити эппитим курдук хобби курдук хаалаабытым диэбитим дии. Онтон буллаҕына бу дьыала миэнэ дуу диэмин холобура сөбүлүүбүн диэммин бастаан бизнес-проект хуруйан саҕалаабытым. Онно холонон хаалаабытым. Бастакы оборудованиебын оттон государствоттан хаччы көмө ыламмын социальный контракт диэн дии. Социальный контракт түһэрсэммин оннук хаалаабытым. Маннык көмө буолар буоллаа дии хаалааччыларга. Бастаан өйөбүл ыламмын, тирэх аламмын, онтон хааламмыта барта. Ата бу көрдөххө тортарын мээнэ торт буотахтар эбит. Хас этээстээхтэр. Этээстээх, малааһыннарга, уруу киһилэригэр. Киэргэтиитэ. Киэргэтиитэ наһаа үчүгэй дии. Иннэ элбэх бириэмэнэр эрэ буолду. Аха, киэргэтии туспа нууччалыы таха творчество бэйэтэ. Ону били холобура астаатыҥ эрэ буолбатах, аны анаан олорон бириэмэ ууран туран икки бирэм истэ хас эмэ күнү быһа дьэ били олох ручная работа дииллэр дии. Ол онно олох иэйии миэнэ онно сытар. Киэргэтиитин ордук ордоробун. Төһө үчүгэйдик уруһуйдугунуй? Оттон оҕо сылдьаммын уруһуйдааччыбын. Анаан били дьарыктамматаҕым оттон. Ол хата дьоҕурун бу кэлэн Аҕам уруһуйдуур. Кини талаана бэриллэн билигин мин уруһуйдаабатарбын даҕаны дьоҕурбун бу туор киэргэтиитигэр урабын дии саныыбын. Оттон оҕолор абыраммыт буолуохтаахтар. Дьэ бастакы туортарын амсайаннар. Улахан уолу кытта билсиэхэйин, аха. Кирилл. Аатын, суолун? Мин аатым Кирилл. 14 саастаахпын. Саха гимназия хэтис Б кылааһын үөрэнээччитэбин. Ээ, улахан киһи. Стерха Дюша 6 волейболунан дьарыктанабын. Ээ. Тох былырыын сентябрь ыйтан. Аэропорт таһыгар да? Аха. Онтон аҕаҕын кытта дьэ аҕа күрэ ааспыт ыйга аҕа күрэҕэр кыттан турардааххын Кирилл. Хайдах аастай? То үчүгэй. Он элбэҕи биллим. Ада Туох көрүҥнэр бааллар этэй? Ойбон алларыыта. Ойбон алларыыта. Ойбон алларыыта. Это туох? Мас хайытыыта да? Аа. Хайдах бэлэмнэнниҥитий? Эбэтэр олох чааһынай дьиэҕэ олорор буолан үөрүйэх буолуо да? То. Кытынным диэн атын. То син то нормально. Бастакытын кыттаҕын да? Хоох, былырыын эмиэ кыттыбыт. Кытта сылдьыбыккыт дии. Аа. Саамай ыарахан түһүмэх ханнык этэй эйиэхэ уустук? Тох мас эрбээһинэ. Мас эрбээһинэ. Аҕаҕын кытта киэн буллаҕа дии. Икки тутан баран кытты. Хас бириэмэҕэ эрбээтигит инньэ гынан? Хастай. Аҕатыттан Он Он бес ту чэнэйдэ. Онно ситиһиилээхтик кыттын кытынныгыт дьэ. Хас месте болун кеде? Төрдүс. Төрдүс месте болун. Аа, молодец. Онтон эһиил эмиэ кыттар баҕал ханаалааххын да? Аха бар. Аа, оччону дьарыктаныаххын наада буллаҕа дьэ. 15 сааскар дьэ аҕа күрэҕин кыайыылааҕа буолар биһиги баҕарабыт. Биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыы кэлиэҥ онно манна. Кыайыылаах буоллаххытына ыалдьыттыы кэлиэххит. Тэрэ салгыы. Арина. Арина, орто кыыс дьэ. Аха. Дара Арина. Мин Арина диэн ааттаахпын. Төрдүс В кылааска үөрэнэбин. Мин үҥкүүнэн дьарыктанабын. Ханнан күлүгүнүй? Оскуолаҕар дуу, эбэтэр ханнар атын сиргэ? Атын сиргэ. Хас сааскыттан үҥкүүлүгүнүй? Хас сыл буолла үҥкүүлээбитин? Биир-икки. Икки ылда. Эбилүүгүн үҥкүүлүүргүн. Оттон ийэҥ туор тастыырыгар төһө көмөлөһөҕүнүй? Ну, Тугу көмөлөһөөччүн туор тастыырыгар ача? Киэргэтэҕин, куржук иин оҥотсоҕун да? Хаамай көмөлөһөөччү кини буолуохтаах Арина оҕотох кыыс буолан дии. Дьэрэ уонна ыал мааныта Маар. Маар. Микрофону ылыахха. Хас саастааххыный? Мин алта сааспын Марк диэммин. Ээ. Ханнык уһуйааҥҥа сылдьаҕыный? Туукчан. Ээ, Чернышевского дьэ. Мин доҕунтунан дьарыктанабын. Футболга сылдьыбытым. Уонна? Футболга сылдьыбытым. Онно хэквондо. Хэквондо. Оттон Анатолий, икки уол оҕолооххун. Хайда уолаттары иитэлигин? Иитэҕин? Үлэҕэ буолла, хаамай главное. Чааһына дьиэ олорор быһыытынан то блин, то мин бу Кирилл улаатан дьиэ дьиэ тас үлэтэ буолата дьэ. Кыһын хаар, сайын от диэбит дьэ. Кирилл уже то 12 11-тэн иһин дьаһайар бардын онуттан. Улахан Дьаһайар хаарын күрдьэр, сайын отун охсор, бэйэтэ мунньар. Блин, то Көмө бөҕө бүт. ити билиҥҥи үйэҕэ то бензопила, э, били бар вот это. Электрическай тоуна. Электрическай ырааны это бензиннэн да барар. Ону бартын Кирилл дьаһайар блин. Ону үлэҕэ уһуйаатыыбын уолаттары. Айылҕаҕа сылдьабыт. Бэйэҥ холобургунан илдьэ сылдьан буоллаа дии тэҥҥэ. Бултуугут иһин да? Бултаан була. Сылдьабыт. Сир астыгыт. Сир астыыбыт, бултуубут. Айылҕаҕа сылдьаатыбыт. Айылҕаҕа элбэхтэ сылдьаҕыт эбит. Алтыһа сатыыбыт аха. Сайын буолла даҕаны чону уолаттар ыраатах дьөппөҥҥө тахаллар буолла да. Сайын дэриэбинэтэн кэлбэттэр. Оттон аҕа күрэҕин туһунан өссө кэпсиэххэ хаһыс төгүлүн кытынныгытый? Аҕа күрэҕэр иккис төгүлүн кытынныбыт быйыл. Былырыын буллаҕына округка кыттыбыппыт. Округ иһигэр буолла дии. Оскуолабыт аатыттан. Онно үһүс буолбуппут. Бастакы холонуубут этэ буолла. Быйыл буолла куорат күрэҕэр кыттыбыппыт. Уопсайга. Тугу биэрэр дьэ итинник күрэх? Ото элбэҕи биэрэр була. То саха дьоно Эн команда курдук үлэлииргэ. Саха дьоно буоларбыт быһыытынан үлэлээн, хамсаан киһи хара буолаппа диэт онно уол оҕо барытын туһатыахтаах диэн хара үлэни үлэлиэхтээх хайыахтаах бэйэтин этинэн хаанынан билиэхтээх диэн туохтан то онно туох буолла били сомоҕо да бииргэ буолан Ону күрэхтээбит Кып-кыранан дьолох металл кэппэтэх эбиккит кыһыылаах файл буолуо дии. Икки көрүҥҥэ Миэстэлэспиппит. Ити туох мас суораһаҥҥа миэстэлэспитим мин. Онто онно ити эрбээһиҥҥэ. Эрбээһиҥҥэ олох тыҥааннах үһүс миэстэни олох Миниитэтинэн этэ да? аҕайах сүүкүндэнэн кайыппыт диэх ылбыппыт диэх баа. Бэтте. Онно Кирилл кыра болла дии. Уон төрдүн хаҥа туолбута быйыл. Анараа уолтар улахаттара болу. Уон сэттэлэригэр Чана аҕа саас кыратык аҕа боллохтор биллэр буолла оҕо кыра даҕаны. Чыл эттэххэ все впереди диye. Аннык буолла. Ол эти марын раз эппитим дьэ. Хайдара инникилээх баҕайыгы баҕайыгыт оннотон хайдара Кирилл көрөр-истэрэ үчүгэй баайа чоҕулуйан ол оҕото хайдара барытын ситиһиэх кыайыах курдук көрөр-истэр. Улахан оҕото буолла дьэ. Онотон араас күрэхтэргэ эмиэ кыттар эбиккит дии эдэр ыал диэн күрэххэ кыттыбыккыт. Бу оҕолор даҕаны оскуолаларыгар элбэхтэ актыыбынай оҕус төрөппүттэр эбиккит. Эһиэхэ оттон туох ханааттан маннык кэлэр? Холобур, төрөппүт барыта ник буолбатах буолаа дии. Оттон кэргэним эппитим курдук дьиэ кэргэн түмсүүлээх буоларта. Оҕоҕо чугас буолаары, оҕо күннээҕинэн эрэ олорбокко бу үөрэх, үлэ эрэ диэн умса түспэккэ, үөрэх, үлэ таһынан бириэмэ быыс булан кыраларыттан араас күрэххэ кыттабыт. Хахалыы хоһоон буоллун, республиканскай хоһоон күрэҕэр иккис миэстэ буола сылдьыбыппыт дьиэ кэргэнин ааҕаммыт. Дьокуускай куоракка семья года кыттаммыт уолбут улахан уолбут первый класска этеххинэ хартахына дии. Кырабыт тоҕус ырайдааҕар оҕобутун көтөхпүтүнэн сыанаҕа тахсаммыт кыттан бастакыбытын иккис миэстэ буола сылдьыбыппыт. Онтон республикаҕа эмиэ тиийэ сылдьыбыппыт. Оннук көхтөөх активная позиция диэн бар булаа дии Ото бу оҕолор көрөннөр үөрэнэллэр булаа дии. Бу маннык буолуохтаах, маннык биһиги маннык гыннахпытына дьэ биһиги ийэлээх аҕабыт курдук дьэ маннык ситиһиилээх буолуохпут диэн үсүө бадык дьэ холобур буола дьарылларга булаа дии. Оттон эһиги ыал хайдах сынньанаҕытый? Биһи оттон эмиэ кэпсээбитин курдук сайын буолла даҕаныттан айылҕаҕа, дэриэбинэҕэ сылдьабыт. Мин ийэлээх аҕам икки дьэппэҥ ороллор. Аҕам һылгылардаах. Оннуттан хайаан даҕаны окко үксүн оттон улахан уол сылдьар дии. Эһээтигэр көмөлөһөр. Аҕабыт тахсан көмөлөһөр. Оннуттан сир аһа буоллун, оҕуруот күһүн. Хостооһунугар хортуоппуй хостооһунугар иин оттон эмиэ улахан уолбут хайаан да баар, кырабыт эмиэ сылдьыһар. Оттон онно былырыыҥҥаттан палатканан сынньана барааһыны сөбүлээтибит доҕотторбутун кытта. Дьэрэ. Оҕолор арыый улаатан диэ. Арыый оҕолор улаатан аһаа дьэтэҥҥэ оҕолорбутун кыбынныбыт даҕаны үөһээ манаан бизонарийынан игин чэнник тиит арыы арыыларынан игин Үчүгэй баайы хас да хонукка палатканан баран онно дьиэ кэргэн чугасыһар. Онно били кэпсэтэҕин, үлэттэн ыраах, түлүпүөнтэн ыраах, гаджеттан тэргэ диэри ыраах сибэһэ оһиргэ бараҥҥын оҕолоргун кытта дьонно кэпсэтэн, ирэ-хоро олорон эрэ атах тэпсэн олорон эрэ. Хас хонооччугутуй тиийэн? Отто хаам элбэх хоноһдьыппыт түөрт хонукта. Ээ, уһун эбит дии. Амма биэригэр түөрт хонук Анньана сылдьыбыппыт. Онно күлүмэннэри да көстүбүппүт, ардахха да оттоппуппут. Үһэ маҕа. Ото итинникке итинникке сылдьан холобура эмиэ атын условияҕа дьаһанарга гин оҕолор үөрэнэллэр буллаҕа дьыбыт да холобура өрүүтүн бэлэмҥэ сылдьар курдук буолбатах Онон курдук аха. Уот оттон, уу уһаран, ээ уоргутан, балык балыктаан, балыккын костерга буһаран. Ото киһи дьиэ кэргэн тэринэригэр хим биир хайда дьиэ кэргэҥҥэ улааппытыттан бэриллэр дии. Аха, эн Лена хаскытый биргэ төрөөбүт? Биһи биргэ төрөөбүт алтыабыт этэ. Ээ, Отон эмиэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ хаамый мурун биэтэбин. Дьонум олох сааһыран баран тиэрдэннэриттэн аппааһан баран төрөппүт оҕолоробун. Ол иһин оттон эмиэ иллээх оттон дьиэ кэргэн улахан дьиэ кэргэн төрөөбүт буолан оттон эмиэ Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэммит. Эрдэтин ини дьаһаныыр этиҥ. Улахан дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт дьон оҕолор ини дьаһаныылар быһалаах дии. Дар били элбэххэ үөрэнэн хаалаллар уонна мин эмтэ кэнники бэйэм дьиэ кэргэн тэринэрбэр элбэх оҕолоох буолуоҕум диэннэр. Тоҕор ону канам хоотабы элбэх оҕолонуохпут диэн олох планынан. Толяҕа баара буолуо. Мин ийэм да аҕам да түттэн элбэх оҕолоох буолла дии буолар. Уон уонтан тахха булла. Бар ол туура хайыра буолуо. А так бэйэбит билин семьябытыр иккибит балтылаахпын. Оттон эһи дьиэ кэргэн хайдар маннык бэйэ дьарыгынан дьарыктанар дьиэ кэргэн буоллаххыт дии. Чаастаах үлэ диэн буолбата, холобура алтаттан үлэлээн бүттүм, умуннум диэн буолбатах була. Эһи күнүстэри түүннэри токкуйдуугут, хайдара сайыннарбыт киһи диэн, сайдыбыт киһи диэн. Итинник түгэҥҥэ иһин биир дьиэ кэргэҥҥэ маннык өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Холобура, тем более бу Толя атын сиргэ барар кэлэр, эн бэйэҥ сылдьаҕын манна оҕолор бааллар диэбит курдук синник түгэни хайдах аһарынаҕытый? Атын иһин биир элбэх оҕолоох ыалга куорат курдук сиргэ аны ыраах олоробут. Устуктардаах оҕус холобура сайынын, күһүнүн олох кэргэним үлэтэ үгэнэ буллаҕа дии. Олох анта хадьар, Хаҥаласка. Онно чарыйыгар хаттар көрсөбүт. Оҕо таһыытыгар, иһин биир били оҕотон хаалар буллаҕым дии. Чэ, онно кэпсэтэн оттон. Былаан, былаантан. Аха, былаанынан оннуттан бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтэн. Кэпсэтииттэн былаантан таххар буолар. Икки масны ытаҕыт. Аты бу ол диэки барарга наһаа пробкалаах диэчилэр дихайа. Атын хоолуң холлан иллere халтан үчүгэй. Ол нина толох олох пробка те. Кырдьык хэттээх таххан барбатыҥ даҕаны хаалаа. Ата Лена салгыы бэйэҥ дьарыкар тугу былаанныгыный, кэҥиир былааннааххын, холобура, итинне бэйэ дьыалатынан дьарыктанар киһи биир былааннардаах буолар була. Биир сиргэ тохтообот туох баар дии. Аха. Эн тугу былаанныгыный, холобура, салгыы кэҥиир. Оттон биллэн турар иһин биир ханнык баҕар үлэҕэ киһи сайдан иһиэхтээх. Биир сиргэ турбат диэнтэн оннук санаалаахпын. Бэйэм буллаҕына билигин улахан туортары оҥоруохпун баҕарабын, өссө улахан туортары. Дууһам хаддар онно сытар. Улаханнарга олох брэм истэ хас тэтээстээх улахан шоу туортар диэн буолаллар сэ. Ол оннукка сайдыахпын баҕарабын. Ото биллэн турар эмиэ билиибин таһымын үрдэтинэ ханна эрэ хоҕуруу баран үөрэммит киһи дуу диэммин. Мастер-класс курдук да? Оннук. Үрдэтинээри оннук барахпын баарым. Киһи оттон инник сайыннаҕына, баран үөрэннэҕинэ эрэ кэҥиир буоллаа. Дьоно толору иликкин билигин толорбут киһи диэн баҕа санаалаах дьаҕан. Оннук улахан. Боруолаан көрө иликкин да? Отон билигин түөтү тээстээхтэрин оҥорон таһаан ылааппыта. Онтон була билигин олох баалар дьэбирээм истэ үөһэттэн түһэр хас да уһун метрэлээх ол оннук туорка холонон көрүөхпүн баҕарабын, баҕа санаалаахпын. Ото мандык түгэн баар буолааччы үчүгэй баатык оҥоро сылдьаҥҥын охтон түһэригин туордун диэн. Охтон түспүт хоһуох этэ. Только биир кэргэним көмөлөһөр ити улахан хакаска биһэт хоһуотох буллаҕым диэн. Онно була. Онно буллаҕына перевозкаҕа анаан эмиэ техникалаах охтубатын диэн. Аны биирдэ эрэ хайыы дьыбыппыт. Биир торду алҕас хампы баттыы. Түгэн баар Биир түгэн баар этэ. Хайдах аһарынныгыт? Онтон. айманан ыксал бэйэтэ тирээтэҕэ дьэ. Ону Кыратык абырахты түһэн бар. Арый эрдэ үлэлээн хаалаабыт буоламмыт. Үчүгэйдик ааста. Үчүгэйдик ааспыт этэҥҥэ. Үчүгэйдээн. Ынырык эппиэтинэстээхтий. Эппиэтинэстээх баҕайы. Били баран истэҕэ арааһынай буолан эппиэтинэстээх диэн суол булла дии. Бу киллэрин истэхтэрин кытары төлө туталлар буолаах. Ол иһин олох кэргэним били бу таккаары турдаҕын остуолга олох ууран бан барар. Атын киһи, атын холобура официант эдэр оҕо ылан түһэрэн да кэбиһэн син буллаҕа дии. Ол иһин олох тиһэҕэр диэри тириэрдэн бу ууран баран биирдэ барар. Ол иһин биир, буолла диэбит Аа, биир хаамай эппиэтинэстээх тутаах киһи манан накастарга. Оттон салгыттан уол оҕо иһин биир аҕатыттан элбэҕи ылар, аҕа үөрэҕэ иһин биир элбэҕи быһаарар, онно то кэлэн иһэр аҕалар күннэринэн Толя эҕэрдэтэ тиэрт уонна кыратык сүбэ курдук. Кэлэн иһэр аҕа күнүнэн аҕалары эҕэрдэлиибин. То уол оҕону элбэхтэ то иһин биир айылҕаҕа дьаһдьахха наада. Айылҕаҕа сылдьыбыт оҕо олох атын буолар. Диэн то саныыбын бэйэм. Бултка, алка сыһыаран. Бэйэҥ эмиэ оннук сыһарыллан улааттаҕын дьэ. Ты блин хокомут хокомут ари кытаанах оҕус син бир ол түөр ону то көрөн хайаан ону илдьэ сылдьар бэйэн аттыгар илдьэ сылдьар баһаамылар ба билиини. Наһаа сөт туһалаах сүбэлэрди. Оннуттан көрөөччүлэрбит көрөөччүлэрбит аҕалар эдэр аҕалар туһанарын оҕолоргутун айылҕаҕа таһааран диэн үчүгэй баатык этилэр. Чэ Петровты дьэгэкэттергэ кэлбиккитигэр махтанабыт. Бу курдук тутуспутунан үчүгэй баатык сылдьын, оннуттан доруобай эрэ болун. Дьэ, бэрт кылгас угуйук кэнниттэн биһиги эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Биэриигэ Мария, Ариан Свиноевтар баарбыт. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куорат олохтоохторо Габышевтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук аҕа баһылык Владислав оҕолорунаан Байыырдыын уонна Ариялыын. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, билсиһиэххэйиҥ бастатан туран. Владислав. Владислав, биһи Габышевтар диэммит. Владислав Федорович диэммин. 12 Дьокуускай куоракка 12 оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлиибин. Үлээбитим 16 сыл буолуо Анна Дьокуускайга бу оскуола үлээбитим 11 сылым. Ну, кэргэним үрэҕим аҥара олоҕум аргыһа Кристина Дмитриевна Пестрякова. Кини медцентрга туох быра это медсестраны Үрүҥ халааттаах. Уйоҕым бүгүн кэлбэтэ үлэтин күнэ. Аны ыыппаттара. Халааттаахтар ыыппаттар диэн курдук. Улахан кыыһым бастакы курс студиона. Оттон эмиэ көтүппэттэр диэбит. Били практикалана сылдьаллар. Онно орто уолум Байыр. Туку Обут уонна кыра кыыһым Ария. Бэйэ хатта дьааты? Бэйэбит Нам улууһуттан дьабыт. Торой Хомустаахтан, Илин Эҥэртэн, оттон төрүттээхпит. Кэргэним эмиэ Нам. Нам. Хаһан ыал буолбуккутай? 2000 13-кэ. Сөй баты бур-бур таһаран тэҥҥэ олороҕут. Оттон Бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ. Дьэ хайдах элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улааппытыҥ дуу? Аа, бэйэм оттон бииргэ төрөөбүт иккиэбит быраатым Денис уонна соҕотох ийэҕэ иитиллибиппит иккиэн. Бэтэхпиттэн. Аҕа диэни билбэтэхпит. Ол иһин оттон уолбун наҕалаах били эмиэ аҕаа чугас бэйэбэр чугас илдьэ Бэйэм үөрэтэн, такайан, туохха тугу сатыырбынан. Көрүүгүнэн бэйэҥ көрүүгүнэн. Тугу билбэппитин иккиэн билэ сатыыбыт. Ата Владислав бэйэн булаҕына спорт ханнык тугугар дьарыктаммыккыный? Көрүҥэр. Спорт оттон бастаан сүүрэр этим. Бу ИФК-ҕа үөрэнэн дьэмин, оттон кэнники игровойга көспүтүм. Көтөр мээчик. Игровойга волейбол, баскетбол, футбол. Билигин оннук оҕолор эмиэ оннунан дьарыктыыбын. Ото учуутал идэтин баһылыыр диэн эйиэхэ хаһан санаа кэлбитэ? Учуутал идэтин баһылыыр санаам миэхэ суох этэ. Оскуола эрдэхтэн оттон холобура туохха арый маннык политехническай уклоннаах этим. Ону оттон ийэм быраас этэ. Быраас буллаҕа дии. Этэ буотах баар быраас. Ону туох. Медицинскэйгэ киирэҕин диэбитэ. Ээ, медицинскэйгэ киириэм диэбитим. Ана мен киирбитим медицинскэйгэ дигилэ. Ону он физкультурнай ду медицинскэй ду диэн талабым була. Ну, военкоматтар буллана били бастаан негодин диэбиттэрэ. Ону били бэйэм хыллардаахтарым барбыттара. Мин була албатылар. Мен доруобуйам көннөрөн барамын армия барыахпын хабарар этим диэбит. Ымсыра хаалды. Ымсыра хаалан хаалым диэн те физкультурныга киирэбиппин диэн физкультурныга киирдим. Хайдах ылбаккытый манна онно манна үрэбин көтөбүн диэсилээбин диэн. Аны ылбатылар онто ол иһин физкультурнай талбытым. Тэми барбытым хиббал таас бар. Ылбын иппитим бүтэһик туох. Идэҕин хөбүлүүгүн. Оҕолору кытта үлэлиир дьэ хайдаҕый? Оҕолору кытта үөрэхэн тон ыарахан аһуох диэхэ бастаан били бастаан үлэлээн аҕалыырбар ыарахаттар иһин бааллар этэ Онтон бу кэнники опыт ылан истээн аайы хас биирдии оҕо методика, хас биирдии оҕо подход буллахына оттон чэпчэки. Оҕо туох диэн куһаҕан оҕо суох була, оҕолор була. Ол иһин кинилэргэ туспа маннык подход буллахына кинилэр барытын ылан ылаллар. Ото сүрүн болҕомто холобура туохха сытарый учуутал быһыытынан эн кинилэри кытта тэҥ хаастаах курдук буолуохха наада дуу улахан болҕомто наада буолуо да оҕолорго үөрэтэр оҕолорго Тиэттэ барыта наада. Оҕоҕо. Оҕо кимиэхэ эрэ оннук болҕомто наада. Уйулҕаһыт буолуохха наада дииллэр дии учууталы. Ону ото мен туох учуутал диэн үөрэтии диэн ботах туох иитии. Иитии. Уонна такайан били хоолун ыйан кэрдэн биэр. Онтон оннук курдук сыһыаннаахтык бэйэм туохпун ыытабын. 16 сыл опыттаах. Ола бу маны хатыахтааххын диэн буотах. Бээтин. Оҕоҕо олох араас. Отоҕолору 16 сыл тухары эйиэхэ араас оҕолор кэллэхтэрэ. Кэмэ даҕаны уларыйан иһэр билиҥҥи оҕо олох атын диэн этэллэр. Аха, эрдэ холобур олох атын этэтинэн. Кинилэри кытта эмиэ тэҥҥэ барсан иһэҕин, уларыйан иһэҕин. Онтон уларыйан иһэбит аха. Барсан иһэбит, онтон бу оҕолорбун Бириэмэ хаамыытынан диэн. Бириэмэ, бириэмэ хаамыытынан баран иһэбит. Араас тыллардаахтар, өстөөхтөр. Онно мин батыһан иһиэххэ наада буолла. Алан хаалбакка оҕо эмиэ интересно. Клинчтары иһин диэн Дьоттон быйыл аҕа күрэҕигэр кытынныгыт. Быйыл аҕа күрэҕэр кытынныбыт. Холобура Бастыгыбытын кытынныбыт. Холобура. Эрдэттэн баҕарар этигит. Эрдэттэн баҕарбат этибит, билбэт этибит. Мин холобура туох кэллилэр завуч уонна бу пригород туохтар администрацияттан уонна этэллэр. Өйүүн күрэх буолар диэтилэр. Аҕа уонна аҕа уонна уол диэтэ. Аҕа күрэҕэ буолар диэтилэр. Соһуйуу буота соһуйдубут. Аны уолгар киирэр ты уолун хөблэстэ дииллэр. Ити бар. Дуо, только того получано диэн. А, то ну, администрация гындылар, документтарбытын комуйдулар, ну, бунан баран иһэбит этебит. А, шөйдү кытта до конца барабыппа дии. А, барабыппа диир. Бу уже туохха барабыт городскойга бардыбыт. Эс хайдах оннук диир. Кини улана оскуола иһинэн буолар дии санаабыт. Оны билэһэн биспит. Чэ олум бардыбыт диэн буолар. Шебет күлэ олорор. Бардахпыт да бардахпыт диэн. Кыттан все бады. Это байыттан бээтиттэн ыйытыахха байыр. Аха, дэ төһө долгутуулаах этэ, бастаан билбэтэх эбиккин дии. Бастаан билэм. Урокка олордохпутуна учителым киирэн кэлбитэ. Бу онно аҕа уонна уол күрэҕэ баарый, ким кыттыан баарый. Мин, мин кыттыахпын эп диэн диэбит. Бэйэм баҕаҕын эттин. Аха, мин кыттыахпын баарым диэн. Бастаан туох маннык оскуолаттан ким баран ыйын хайыллар диэн аабытым. Набор ыйын буолар диэн аабытым. Элбэх буолан барыппыт Баран истэппитааҕым соһуппута. Туох. Куорат кэнэ. Куорат кэнэ барабыт кэнэ. Эс кычыктайын. Икки күнүм буолар дэй. Тут илдьээн була. Сөбүлэстээн барайбын. Тоже сөбүлэспит булай кыттабын диэн. Төһө элбэх буолан дьэ кытынныгыт бастаан кэлэн бан олох айаҕа хабыс саҥа була барта. Бастыгытын көрөҕүн, уна бастыгытын кыттаҕын. Дьэ төһө элбэх хаамай ырылҕаппыт көрүҥүн ханныгый? Миэхэ туох буолла? Барыта ду? Барыта барыта ыарахан диэхэ сөп. Гынан баран тоқа столба ыттыга. Хатан ыттыбытаам Кыда тааппа хатан ыттыбытаам. Тахили сөшөй болон тиит бит киян дьон. Көрдүҥ оҕолор хайдах кытталлар? Аха, көрөн. Онус класскын дии билин. Эһил эмиэ тону өссө биир төхтөрүү бар булар була. Хана туттарсаар багаһаналаахыны? Бәдим манна куоракка техническай өттүнэн кииреп маарым. Гамара өссө тукуйдунан дьон дьиэ курдук. Ханы гидени талааргын дьаҕан. Аты бэйэҥ туох буолуохун баҕараҕыный? Маннык үлэһит буоларгын холобура нуччалай тахха мечтайдыгыный? Летчик. Оттон оҕолор кытта билистиҥ, аҕа күрэҕигэр. Аха, билсэн аха. Үчүгэй баҕайы. Үчүгэй эбитий. Табаарыстастыы. Ыарахан, тымныы. Гымран туйдаххына оттон эме эмоций. Хас миэстэ буоллугут инньэ гынаҥҥыт? Опсайга төрдүс болу буолуохтаах. Бэһис. Бэһис. Үчүгэй ситиһии дии. Ситиһии бастакытын икки хонук киһигэ бэлэмнээх соҥҥут кытынныгыт буоллаҕа дии. Оны бэһис миэстэ буолар диэн үчүгэй көрдөрүү дии. Оттон бастаан кытарга үчүгэй диэн аныыбыт. Оттон ол кыттан иһэбит буолла, хэттэ көрүҥнээх. Визиткалаах иин, ол визитканы кытта аҕыс көрүҥ. Кыратык кэпсиибин да. Аа, бастаан мас солооһоно буолла. Мас солооту уотта бараллар да бараллар. Көрөбүт туорабытын көрүп бараллар да бараллар. Биһини көрөбүт ари кыра оҕус буола хандар. Ханаабыты хандар кырды хатыртаама бүтүөхпүт тиһэн аабыт хану манны лафет таһаарааһын. Бастаабыт уол Билаевтар дьиэ кэргэнтэрэ. Билаевтар дин дии. 11 мүнүүтэнэн бүтэрдилэр. Ону биир мастар буола маны арай то гарбыл хыла таһаардыла пилорамана бар бу курдук хыла. Ону көрөбү күлэбит эрэ буолла. 39 мүнүүтэн быһан салату да биир урок диэбит. Биир урок диye бартын урогунан ааҕа. Онтон докпутун эрбээтибит. Аны биибит буоллаҕына чэ барар. Барар гына мотуһун тохтуу инчэҕэй мас буолла дии. Кыбытар. Кыбытар хайыыр. Хинтэ эрбээтибит хин. Чэ онтуппутун аны хайыттыбыт. Мин хайыттым уолум онтон саҕалаата. Эмиэ төрдүс ииммит. Эник төрдүс бэһис буола сылдьабыт. Онто биэп буолла онтон Туох буолбутай? Чэй өрөөһүнэ. Чэй өрөөһүнэ. Аа, костюргутун отуннубут. Онно эмиэ кыл мүччү үһүс буола састыбыт дии. Аа. Оргуйда биһэн оргуйан истэ буолуох оргуй. Кинилэр кэнтэ үһүс миэстэгэ таһараас оргуйан. Элбэхтэ чэй оргутар эбиккит. Ото киирбитин хаарына хотто-хотто үрдүр үрдүр. Сал боҕон хаһыы боҕа. Онтон чэй өрөн баран хайатыбытый? Чэй өрөн баран Биатлон буолла. Биатлон буолла, биэһин миэтэрэнэ охотничий ханьарына сүүрэн тиийэн баран биэстэ били воздушканы атабыт. Тут төрт очколанныбыт. Үс үйэ киирэр нибит эми хаата пьедесталга таххар нибит ол тухар хин биир эрэлээх хаджаҕын. Көрүн бүттээн дьонно пьедесталга тахалан көрөбүт. Оту биһи таххыбыт киһи бачча кэлэн баран А таххыбыт киһи олох хас көрүҥ түһүнэбит хин. Элэмнэнэ бэлэмнэ түһүнэбит да түһүнэбит уолаттар. Онтон Сөбүлэһэҕэ тигин. Сөбүлэһэ онтон тактика боҕото. Тактикалыы хайы. Тиннэ туох бар буллар. Бар ха. Кыныах маннык кыныах бу сөбүлэһэбит. Ата биатлон кэнниттэн маскат тааһын буолла. Маскат таһын ытынным. Онтон бастаан уолаттар хайатылар. Ону били төһө тыбытынан били мээрэйдииллэр. Интен элбэҕи ырыахтаахпын диэн сыал туруоруннум. Аа, тэн үһэ үһээҥҥи тиэмэ таарыйан. Ну таарыйдым, хам үһэ тиийди. Аны хас хүббэ күнүн киирдим баhala. Аны атын бу уолта бу кимнээх Кимнээх Лебедевтэр да. Уола уон күндэнэн таҕыста. Хас да кыл кытыта буолла Аа, хас төрдүс то хас туһулар. Хайдан иһэллэр буолла. Хайдан иһэллэр. Аа, все, о, ханам, удар бытты дип буолла. Соһуйабыт. Ведущий туох диир этэ? Ведущий шибаты тура диирэ. Чопу Чопуска Бөтүк чопуската өрмөк бу. Э, о, чопускаттан өрмөк буолла. Ну, аҕата уон хүгүнэн таҕыста. Хата уонна миигин почти хитле буттым биир бэйэбин диэн иккиэн. Аа. Ү бады кытна чай шү шү беленне кэлиэх. Оннука. Сыл сорук туруоруннаххыт тибилигин. Ол тухары тахпаппыт кэйэн пьедесталга тахка иликпит. Онтон хайаатыбыты? Хэттис көрүн. Анни бол, хэттис бүтэһик. Үс мүнүүтэ төһөнү бараҕан диэн. Кэпсэтэн бараммычча уолум Таарый наһаа улаатынарааххыный бэһэҥ. Тэһин күн иннинэ баран бэлэмнэммиппин кыратык. Көрбүппүт аа. Үс мүнүүтэ эбит наһаа улаатынарбат эбиппит туохпутун диэн. Иэммитин. Ону кыччатан бараммыт иһин. Хас? Иккис буоллум. Иккис миэс. Дьэ пьедесталга Дьэ пьедесталга таҕыстыбыт. Үөрүү көтүү ова. Сылгытын хиппиккит. Это түмүк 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 оҥоһуннаххыт дии холобура киэндии уолгунаан. Түмүк оҥоһуннубут. Уолум быйыл 16-та иһиилим айта ровно эмиэ. Кииссэбит. Наада бит итинник күрэхтэһии. Наада бит. Үчүгэй баа көрүҥ Бу биэрэр эбити. Билиини, тулууру, онуттан доҕордоһууну. Команда буола түстүгүт. Командаҕа. Командаҕа үлэлээһин. Иккиэн биир туохтаахыртаххыт дии. Маны ситиэхпит. Дибат. Пьедесталга таххыбыт киһи диэн да. Оннук баҕа санаа. Ээ, ол миэстэҕэ ким бит тиийсибэппит. Он пьедесталга тахсыахтаахпыт. Икки күн иһигэр оттон дьарык икки күн иһигэр дьарыктанан оттон маннык пьедесталга тахха буллаххытына ол аата эһиги бу удьуордаан кэлбит туора күүстээх туох эрэ баар эбит буоллаҕа дии. Баҕар эһээлэргит эбээлэргит күүстээх дьоннору дуу? Баар туохтарар олох идик баар. Оттон тар өбүгэлэрбит оттон хара үлэ хараттахтар. Онтукалара баҕар биэбитэ буолуду. Бутаҕа баар туохпун эмиэ хопсон таһаарбыта буолуо кыраны. Онтон дьиэ кэргэнинэн кэлэн ыарыйдылар. Аймахтарга диэн кэлэн. Ария ырытты ду? Ария ырытты. Ария буоллаана Кэссээрэ этэ. Соревнованияҕа барбытым. Ээ, бээн туспа да. Эмиэ күрэхтэһэ дьүзэ Тоҕо күрэхтэспиккини Ария? Тэквондоҕа Уус Алдаҥҥа. Ээ, Уус Алдаҥҥа диэ. Тэхвондонан дьарыктанаҕын. Хас сыл буолла? Сыл буотах полгода еген. Хаҥаҕалаабытыҥ. Хайдаҕый? Хайастын оттон Уус Алдаҥҥа тиийэҥҥин? Бастакы миэстэ буолбутум. Бастакы миэстэ буолбутун. Тыы. Күрэхтэһии бөҕө буолбуккуппата, итии бөҕө. Дьонун иккис миэстэ буолаллар, бэйэм була бастыы дьара. Ула ситиһиилээх да ааспыт эбит ол күн. Илээх. Аа, молодец, эҕэрдэлиибит. Өссө тугунан дьарыктананый, Ария? Художественная гимнастикаҕа сылдьыбытым, но барбытым сөбүлээбэтэҕим. Сөбүлээбэтэҕим. Эн буллаана тэбиилээх охсуулаах туха дьаха маарар экин да? Төрдүс кылааһы бүтэрээри сылдьаҕын быйыл? Аха. Ханнык оскуола үөрэнэҕин дьэ? Мин уон төрдүс оскуолаҕа киирбитим быйыл. Онно хаһыаҕытый кылааскытыгар? Элбэххит? Элбэхпит. Учууталын аата ким диэн этэ? Анна Алексеевна. Анна Алексеевна. Анна Алексеевна привет этиэтэрэ. Бар көрө олорор оҕолор. Привет. Дьэ, оҕолор ото дьарыктаах буолууларын иһин биир төрөппүт ситиһэр. Таһыыта, илдьиитэ, аҕалыыта. Аха, эһиэхэ хайдаҕый дьэ оҕолор бэйэлэрэ үбүлээн талбыт туохтарыгар сылдьаллар дуу дьарыктарыгар эһиги иһин биир салайан биэрэҕит. Талларабыт. Бэйэтин. Оттон иһин биир удьуорум буларыгар элбэх көрүҥнэргэ. Боруобалыан наада. Боруобалыан наада иһин биири. Бу холобура художественная гимнастика дибита Плаванияҕа, то плаваниетын холобура биир оҕолорбун кыра эрдэхтэриттэн бэйэн үөрэтэҕим. Харбыы үөрэммиттэрэ, харбыыллар. Оннуттан ол плаванияҕа дьон көрөллөр. Уонна туох бэйэтэ сөбүлээн, сөбүлээтэ даҕаны оттон сылдьан киирэн бар. Но билигин хомуска анньар онно. Фольклор. Добун ансаамбылга. Онтон пока үөрэнэр, онтон дьэ баар ансаамбылга киириэхпит диэн хайыбыт. Эрэллээхпит. Оттон бултуурун алтыырын буола дии. А, булт булт алт химбир хака дьонун курдук химбир сылдьабыт тыаҕа. Балтыырбытын бу, оҕолорбун кытта балтыырбын билибит. Кыһыннары Кыһын кыһын буоллаан күһүҥҥү муҥхаҕа дьааччыбыт. Кыһын кыһын балыктааҥҥа биирдэ дьыбыппыт буолбуна. Ну күрэхтэспиппит ким бастыгы хабар диэн ким хаппытай бастыгы. Мин. Мен диэн. Бастыгы хаппытан. Онтон Осай илкаҕа сылдьаргын сөбүлүүр ала. Бүлүүт онтон то били дьыл кэмиттэн холобура. Сааһын дьон били Ньукуолуҥҥа таххабыт, сайынын сир астааһына, оттооһун, оттон бэйэбит үлэлиибит буолла онно. Онно оҕолор били хайы эһээбит бар. Эһээбитигэр то оҕолор тахханнар балыктыыллар, муҥхалыыллар. Намҥа. Намҥа, Хатырыкка. Хатырыкка. Илимнииллэр. Дмитрий Юрьевич Пестряков улахан көмөнө эмиэ ити ити тугур эмиэ оруолун Оҕолоруттан хайдах иитэҕитий? Үчүгэй баайдык сахалыы саҥараллар эбит, санааларын олох сайа этэллэр. Тон туох Туох кистэлэҥнээххит? Күннээҥи үгэс курдук оҥосто сатыыбыт. Киэһэ көрсөн бииргэ ыһырбытын. Традиция курдук. Үгэс курдук оҥосто сатыыбыт. Бары кэлэммит бу бэһиэн олох хайдах да буоллар кэлэммит бииргэ олорон аһыахтаахпыт диэн хайыыбыт. Онто ким эрэ ото ханна эрэ күрэхтиигэ сылдьар буолла кэлбэт буолла. Оннук олорон кэпсэтэбит, күннээҕи дьыалаларбытын, уонна ким тугу гыммытын, ситиһиитин. Оннукка холобура оҕо хайдах буолар кини аһаҕас буолар. Аа, то кэпсэтэр. Бу төрөппүтү кытта кини кэпсэтэн хайыахтаах. Күнү быһа хин биир көрсөбүт ким буолла. Оҕобун кытта күнү быһа көрсөбүн. Кыыспын кытта эмиэ көрсөр, бэйэм оскуола өрүөрүм. Улахан кыыһым эмиэ. Садатта кээҥҥэ да хин би көрсөҕүм буллаах олорор. Онтон хин би кээһэтин олох бииргэ олоруммут хин би кэпсэтэбит. Чай иһэн хайаан чаас курдук олоробут буола. Чаастан ордук. Ону оннукка тутатына үөрэммэттэрэ буолуо дии оҕолор. Аһаатары туран баран хаалаллар батта. Хайда үөрэтээҕитий? Ото интерестээх туохтарын Эргэн, бастаан били би-би вопрос берер этибит. Ол темаларын кэпсиилэр, ырыталлар, сайыннараллар, сайыннара, сайыннара. Ото кэнники бээлэрэ кэпсииллэр. Ото кэнники быдьаа-быдьаа кэпсиир буоллулар. Ороор хаҥата оҕолор Майыраттан ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный? Мин бэйэм кыра дьоммун тустууга дьарыктанар Ээ, көҥүл тустуу. Ол кэннэ корка кэбиим, аҕам плавание ыыппыта. Онтон наһаа сөбүлээбитим, наһаа элбэхтэ дьутаам даҕаны. Онтон барбытым. Ол кэннэ баай тугунан тугунан да дьарыктаммытым. Уонна быйыл туохха хапсаайынан дьарыктанан бардым. Модуҥҥа да? А? Модуҥҥа да? Э, ох, атын клубка. Сөбүлээтиҥ? Сөбүлээн аһаа. Ол кэннэ ата өссө аҕабар туохха баскетболга дьон. Бэтте молодец. Үөрэх таһынан итинник дьарык наада. Чэ, Гавшевтар дьэгэ кэттэрэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Оннуттан бу курдук түмсүүлээх буолун, оннуттан таптал дьыллары аргыстасын. Биһиги кылгас уйукка барабыт доҕоттор, ол кэтте көрсөхпүт. Биэрибит үһүс түһүмэҕигэр үктэнэбит, салгыы биэрибитин иннин диэки ыытабыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн үйэ аҥаарын уҥуордаабыт тапталларын тустарынан кэпсии, ипсии, холобур оҥостор ыаллар биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук Саха Республикатын култууратын туйгуна Люция Петровна уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Анатолий Гаврильевич Старостиннар дьиэ кэргэн. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Аха. Дьоттон биһиги эһигини ытыктанар, убаастанар ыал быһыытынан билэбит уонна эһиги элбэх эдэр ыалга, дьиэ кэргэттэргэ үтүө холобур буолар буоллаххыт дии. Аха. Уонна эһиги тапталгыт олох үйэлэри уҥуордаан бу үйэ аҥарынтан ордуннаҕа дии. Бэт интириэһинэй киһи кэпсээн оҥостор таптал историялааххыт. Аха. Дьэ бастатан туран онтон хаҕалыаххайын кэпсэтиэбитин. Онтон Онтон саҕалыыр буоллахха, кыдьык бие оттон ыал буолбуппут биэһин биэс сыла буолар буоллаҕа дии. А так ол иннинэ билсибиппит сэттис кылаастан. Сэттис кылаастан. Сэттис кылааска саҥа атын сиртэн кэлбит кыыһы сразу таба көрөр буоллаа дии. Ол ханна этэй? Ол ханна этэй? Ол Тандаҕа. Уус Алдаҥҥа. Уус Алдаҥҥа. Аха, мин буллаҕына атын сиртэн кэлбит киһи килбик, иҥин, чэ, хайдар эмиэ атын уолаттартан чорбото көрбүтүм. Ол диэтэр олох чык курдук, бүтүннүүтэ киниэнэ барыта олох аккуратнай бөҕөтө. Уурбут туппут курдук. Уурбут туппут курдук. Онон сиэн түһэрбитэ олох. Атын уолаттартан олох атын этэ. Оччолорго эн онно Тандаҕа туохха тиийдин? Бэрие түөт эрэ кылаастаах. Улахан кылааска үөрэнэ кэллиҥ. Ол иһин улахан кылааска ол аата үөрэнэ кэллим. Отонна харахпытынан хайҕаһан ыраахтан көрөн олох ким да билбэтинэн ылычып дьүөгэлэргэ дэппэккэ сылдьан дьэ кистэлэҥ кистэлэҥ бөҕөтө буолла. Ону буллаан аха кыһыны быһа көрөн көрөн баран сүрэх ыарыыта оҥостон баран февраль ыйга бу били Аҕа дойду көмүскээччи. Аҕа Советскай армия күнүгэр дьэ аан бастакы аккырыккабын киниэхэ биэрээччи хорсун кыыс буолар. Туох баар хорсуммун барытын киллэрэн туран. Кыбыста кыбыстабын. Оҕолорунан ыыппаппаллар. Оҕолорунан ыыппаппыт ол хаҕанна почтальоннар диэн наһаа Ким да көрбөтүгэр биэрэр. Ким да көрбөтүгэр биэрэр. Почтальоннар сурук аҕалан баран уолаттартан аҕалан баран эппиэт ылаарылар олох хаайаллар буллаа дии. Кэннин көрдөр эрэ, дьэ туох уруктаах эбитий? Баҕар кистэлэҥ буолуо дии. Суох, наһаа улахан кистэлэҥэ суох. Чутаҕа оҕо киэнэ. Толя. Толя. Поздравляю с Днем Советской Армии диэн. Ага, уонна желаю. вам всей э, всего хорошего на белом цвете. Желаю а, всего хорошего уонна восьмой класс иҥин диэбиппин. Кинини уруйахтаабыппын. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй. Ити дьэ суруйууга истиҥ иэйии, төһөлөөх долгуйуу уһуруллубута буолуой дии. О, манна наһаа үчүгэй эбит. Олох аха бүтүнү сотуллан хаалыр дылы бу уһуннук сырыттаҕа. Үчүгэй баайы өйдөбүнньүк гынан хата дьэһидьэр эбиккитти. Ол конверте кытары бар. Ол ол былыр былыргы сурукпут. Дьэ Анатолий Гаврилович акырканы тутта. Акырыкканы тутан баран аны дьэ хайа эбэтэ диэбит эптэ. Кыыс биэрбит буоллаҕына оччоҕуна мин эппиэтин бэйэм эмиэ биэрэбин диэн 8 мартаҕа эмиэ акырыкка. Онно төттөрү взаимозачетом кэллэ. Оннук кэлбитэ. А то ол акырыккабыт баар дуу? Ол кини ол акырыкканы тоҕо урбатах. Онтон дальше кэпсээтэхпитинэ буоллааны биһи тоҕус аҥаар сыл устата хоруйсубуппут. Ити баар. Аар атын-атын сиргэ үөрэнэ сылдьабыт икки. Ол иһин буоллаана үксэ биһи доҕордоһуубут тугунан суруйсуунан бардаҕа дии. Үс сүүстэн тахха хурук. Үс сүүстэн. Үс сүүстэн тахха хурук уонна ол быһыр дневниктэр. Былыргы оҕолорго дневник диэн бар. Саамай эрэллээх. Кистэлэҥҥин саамай эрэллээх доҕоруҥ кини. Онно туох бааргын барытын дьиэ кистэбилгин суруйаҕын. Ол барыта тахсыбыта. Оҕолор улааппыттарын кэннэ. Оҕолор улааттылар. Көрүөхтэрин наһаа баҕараллар этэ. Бу Маны кыратык эмиэ сэгэтэн кэпсээн биэриэххэ. Бу бу баҕай дьэ хылларын уордаан дьэ хаһаана сылдьан баран кинигэҕэ тиһиллэн тахсыбытын хаачыы этитии буоллаа. Скоросшивательга тиһэ сылдьыбытым. Кини буоллаҕына барытын конвердери дьэ сылдьыбыт. Аһыс чыһыла кэлбитэ, пиэтин хаһан ыыппытын барытын суруйар эбит сөп. Аха. Бу дьэ Ону түмэн оҥорбута. Быраатта олох тахсыбыт. Таптал таптал олох таҥарата Олох таҥарата диэн. Бу 2 киһиллаах. Таптал олох таҥарата диэн кинигэ наһаа түргэнник тарҕанан дьоннор биле оҕор даҕанеҕаларын иҥин санааннар телефон да телефон уонна түргэн баайытык бүтэн хаалбыта. Уонна наар Дьиҥнээх истиҥ буоллаҕа дии. Истиҥ уонна бэйэлэрин урукку хайдах сылдьыбыттарын, хайдах кими таптаабыттарын санааннар уйадыйар иҥин түгэннэрэ наһаа элбэх эбит. Ол иһин диэннэр иккиһин тахсыбыта бу. Бу иккиһэ буоллаҕына дьэ чахчы мин хаартыска. Кылгаппыта. Уонна бу көрө саамай интэриэһинэй диэн бу кинигэни суруйар кэмигэр кини ол кэмҥэ түһэн хаалар эбит суруйар киһи. Адьас уон аҕыстаах уол курдук. Дьэрэ аны бээтиттэн бээтиттэн ыйытыахха. Анатолий кэпсээ эрэ. Бастаан бу кинигэни хайдах оҥорбуккунуй? Туох санаа киирбитэй? Осунан хайаан даҕаны суруйдахпына сатанар диэн. Онно элбэх суруйааччылар туох тапталларын суруйбуттарын иһин ааҕыталаатаҕым дии. Инньэ гынан элэхэ уопутурбутум. Уопутурунан успейдаан эдэр эрдэхпинэ суруйдарбын диэн Онон онон туохтаан суруйбутум уонна сүүстэн тахса хоһоон эн уонна мин диэн геройдаах таптал туһунан кини уонна мин ону сүүстэн тахса итинник хоһооннор кинилэр манна бэчээттэммитэ. Анатолий Гаврильевич оттон бэйэн Россия суруйааччытын чилиэннэҕин. Айылҕаттан көрдөһөр аньыһыппыттан туох туох уонна хатан тэмиэрийэттэн уот оһоххо ас иһин биэрэр этим дьиэм муннуктарыгар ас уурар этим уонна айылҕаттан көрдөһөр этим миэхэ кинини доҕордоһуннар диэн. Иэйиитэ кэллин диэн. Ол ол мин бэйэм өйбүнэн оннук саҕалаабытым ону оказывается ити төрдүбүтүгэр баар быһыылаах кэлин биирдэ өйдөөбүтүм эһэм куруук айылҕаттан көрдөһөр этэ ыарыыбын ылан барыҥ диэн ону мин тугу тугу ботугуруур диэн мин биирдэ Төбөм ыарыытын ылан бар диэн оннук көрдөһөр эбит айылҕаттан. Ол мин миэхэ ким да эппэтэҕэ. Онтон осон кинини таптыырбын буоллаҕына. биир киһиэхэ кэпсээбитим, аны оччолорго буолан наһаа кыбыстаҕын, таптыыргын биллэрдэххинэ күлүү оҕолор күлүү гыныахтар, кини ол кыыһы таптыыр диэн. Инньэ гынан наар кистээн содоноҕун туох үҥкүүгэ биэчэргэ иккитэ эрэ кинилиин үҥкүүлүүр этим. Иккитэ эрэ. Уонна уонна атын кыргыттар үҥкүүлүүр билиэхтэрэ диэн, онон күлүү билиэхтэрэ диэн. Онтон биир киһи бу таптыыр күнү хайдах мин сыһыаннаһабыный диэн. Бастатан туран эн кинилиин доҕордоһо туох дороолоһуохтааххын диэн эппитэ. Ону онтон дьэ туохха мин балачча ыраах биэрэстини кыайар кыайбат сиргэ ыраах олорор этим, кини була оскуолаттан чугас олорор этэ. Ону туран оскуола буолана аллара аллара оскуола үөһэ таҥара дьиэлэрдээх дьиэлэрдээх үөһэ Мин тиийэн кэлэбин уонна аллараа оскуолаҕа диэри арай көрдөхпүнэ дьэ кини эмиэ иһэр буолан хаалар. Оннук бириэмэтэ хайдах итиннэ расстояниебыт тустуунаннар ол гынан хайдах оннук түбэһэрэн наһаа дьикти баайда. Кини күүтэр дүг именно хайдах эрэ оромно түбэһэн кэлэн ону утары Оскуола киириэх иннинэ утарыта көспүөр. Уонна дорооболоһор этим. Бастатан туран дорооболоһор буол диэн. Ола Анатолий Гаврильевич бартын өйдүүр дии, ымпыгар-чымпыгар тиийэ. Ола бэҕэһээҥҥитин курдук тиий кини суруммутуттан буолуо дии. Суруйан, аха. Суруйан мэйитэ маннык үлэлии сылдьар буолаа дии. Ол иһин Россия суруйааччытын чилиэнэ поэта буолар буоллаҕа дии. Поэт, аха. Билигин даҕаны суруйар дуу? Суруйар. Бөлүн түүннэри суруйда. Дьэрэ. Урукку хоһоонун көннөрөн. Уонна бу хассарда икки чаас утуйан ылда. Суруйара киирдэҕинэ суруйааччылар диэн олох дьикти атын баайалар киһиттэн. Уонна туох төрүттэриттэн киниэхэ ыллыыр да дьоннор бааллар эбит төрдүгэр. Уонна Сиэн Кынат диэн псевдонима. Алдьархай кытыгырас уонна уус дьоннор. Ити уустара, ити уруһуй бу бастакы үөрэҕэ худуоһунньук художественное училищены бүтэрбитэ. Ол эһэм кэлэ. Эһэҥ киэнэ. Туох ийэм аҕата. Аха. Отон антон аҕам буоллаҕына Вася салаан киһи. Ол гына тойуксут. Ото ити ити барыта иһин биир төрөппүттэн удьуордаан кэлбит туох буоллаҕа дии. Куоластаах ыллыыр куоластаах. Кини буоллаҕына ол иһин эмиэ куоластаах. Ээ ыллыгын диэ. Уонна туох художник. Бастакы үөрэҕэ 5 сыл устата манна Мунхаловка үөрэммитэ. Эп, онтон мин биирин тириэһиргиибинэ бу чүө баайты кинигэ таҕыста, манна мин арыйан көрбүтүм сеп, бу туохтары чүө баайы олох кырдьык киһи таттаран туран бу туох баары таптал историятын ааҕар кырдьык интириэһинэй диэн. Онтон дьэ оҕолор хайдах хайаатылар? Холобур биһи төрөппүттэрбит биһиэхэ аҕыйах бэл тылынан кэпсииллэр буоллаа дии. Онно билсибиппит, маннык диэннэр. Онтон эһиэнэ манна олох барыта хурулла сылдьар. Оҕолор улааппыттарын кэннэ таххыбыта диэбитиҥ дии. Оҕолор улааппыттарын кэннэ тахсыбыта. Биһи ыал буолааттаҕына кини Москваҕа үөрэннэҕэ дии литературнай институкка. Ол үөрэнэ сылдьан ыал буолбуппут. Онно буоллаҕына били бастакы оҕобутун ыал буолаат биһэн биэс сыл анараа өттүгэр ол аата биһэн түөрт сыллаата буоллаа дии уже уолбут таҥара биһиэхэ уол оҕону бэлэхтээбит олох. Күүтүүлээх киһибит. улахан тапталтан кэлбит киһи буоллаа дии. Онтон буоллаҕына ол Толя били Москва үөрэнэ сырыттаҕына тыый азиат буолан баран тоҕо нууччалыы ааттаахный диэн. Ол иһин мин оҕолоннохпуна хайаан даҕаны сахалыы ааттыам диэн. Уолбутун Мичил диэн ааттаабыппыт. Мичил Анатольевич. Мичил Анатольевич. Бэйэтэ олох тимир кынат диэн бэйэтин бэйэтэ өбүгэлэрин эмиэ оннук диэн ааттанар бэйэтин. А так туох Дьоннор ааттаах тимир кынаттар диэн. Дьиэ дьиэ кэргэн аҕата аха Ирина кэргэннээх уонна уоллаах кыыс оҕолоохтор оҕолор иккиэн улахаттар пока ыал буола иликтэр сиэннэр сиэннэр Арчылаан диэн улахан сиэммит кыыс Айко диэн. Э, сахалыы ааттаахтар. Бары сахалыы ааттаахтар. Сэтти сиэннээхпит. Дьэ онтон туран. Биһи тапталбытын бигэргэтээри, мин оҕо эрдэхпиттэн олох игирээн аһан сырар этим. Игирэ оҕолорго наһан дьиэбэди. Ону буоллаҕына икки кыыһы бэлэхтээн кэбистэ. Игирэлэри. Игирэлэри. Аа, үчүгэй Февраль ыйга. Дьиэ. Кыргыттарбыт эмдэй-сэмдэй улаатан баҕанаабытын толорон оттон Долгуйаана уонна Ньургуйаана диэн ааттаахтар. Сахалыы. Сахалыы. Билигин улахан дьиэ кэргэн ийэлэрэ эмиэ уже Оҕолоох. оҕо уруу бөҕөтө Долгуйаана учууталлар учууталлара буола оҕуста. Аха. Дьиэ кэргэнэ Мироновтар Өлүөхүмэттэн төрүттээх улахан спортсмен кикбоксиҥҥа. Бэйэтин кэмигэр аатырбыта Сергей күтүөппүт уонна үчүгэйкээн икки сиэннэри бэлэхтээбиттэрэ. Биирэ уолбут Уйгун юрист, кыыс буоллаҕына худуоһунньук Уйгуна диэн. Хос сиэн бар дуо? Хос сиэни буоллаҕына ол иккис игирэбит Ньургуйаана бэлэхтээтэ. Уола бэлэхтээбитэ. Уйусхан. Уйусхан тыа хаһайыстыбатыгар үлэлии сылдьар ыал улахан оҕото. Кэргэнинээн Айталыын дьэ биһиэхэ Айыына диэн кыыс оҕону бэлэхтээтэ. Сиэн оҕону бэлэхтээн оттон арааһа ырайга барарбыт буолуо диэн үөрбүппүт бэйэбит. Хос сиэнин көрбүт киһи, хараҕын көрбүт киһи ырайга миэстэлээх диэн Инник диэн ааттыыллара. Ол иһин дьоллоох дьон. Онтуйбут бэйэтэ эмиэ наһаа интириэһинэй киһи. Оттон туох буолла дии төрөппүккэ оҕолоро, сиэннэрэ баалларын тухары Буоллаҕына институкка киирэрбэр институкка маннык оҕолор киирдилэр диэн аахтылар. Онно буоллаҕына мин ааппын ааттаабыттарын кэнниттэн биир дьахтар преподаватель туохтаата саха сахаҕын дуо диэтэ. Ону буоллаҕына кини аттыгар турар эмиэ преподаватель кини кини сахатын хантан биллиҥ хантан биллиҥ диэтэ. Оттон кинилэр саха Советский Союзка сахалар эрэ нууччалыы ааттаахтар аҕаларын ааттара уонна ааттара туохтан фамилиялара түстүбүтүн нууччалыы диэн. Нууччалыы барар диэн. Бу Советский Союзка бу сахалар эрэ оннуктар диэн. Ону уланы рядом турар уолаттар эһэхэ очону ааккы суохту диэн. Былыр бааллар этэ онтон ол аҕабыттар онну ааттаабыттар диэн көрдүм. Онон наһаа сөхтүлэр. Ааккыт олох суоҕа. Онтон кыһыйам Советскай Союзка сахалар эрэтинник ааттаахтар диэммин наһаа хомойоммун. Онтон оҕолорбун сахалыы ааттаабын. Ээ, наһаа үчүгэй. Сэттэ сиэн бары сахалыы ааттаахтар. Дьэ, аха. Оттон Сен сахалыы баайа эйгэлээх дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн буоллахпыт. Уонна били творческай диэбит курдук айымньылаах туохха барытыгар итинник кыттан, хайаан дьиэ кэргэнинэн Туймаада Туймаада Хотун диэн куонкуруска кыттыбыппыт дьиэ кэргэнинэн. Бары. Намылыйа Хотун диэн номинация буолбут. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ оҕолонон, урууланан оҕолорбут ити оҕолорбут улаатан бэйэлэрэ дьиэ кэргэн буолбуттарын кэннэ эбээлэр конкурстара диэн буолта. Эмиэ онно кыттан ити сиэннэрбитинэн барытын сиэн аҕа тахсаммыт кыттаммыт Бабушка золотые руки диэн номинация. Это мына хаарцка даҕаны көрдөххүнэ олох сибэкки бөҕөтүн сибэккигит даҕаны үгүс аха онно манна ти сир астыы сыдьаргыт ас астыы сыдьаргыт диэттэн үгүс быһылаах оҕолор даҕаныттан иһиэхэ Ол дьэ биһи самый самый таптыыр сирбит сайылыкпыт Ханна бары? Бүлүүскэй тракка бар. Онно туох да үүммэт диэн ааттыыллар. Дьэ онну биһиги дакаастыы сатаан аан бастаан сакурабытынан аатырбыт. Саха сиригэр сакура үүнэр эбит. Саха сиригэр сакура үүммүтэ быйыл 18 сыла. Биһиэхэ сибэккилээбитэ алтыс сылыгар олох боруоста үчүгэйдик сибэккилээбитэ. Балтараа метрэ уһаабыта уону бүтүннүү ити хартыына көстөр дьиҥнээх сакура сакура курдук. Дьэ онно телевидение тахсан устан саха сиригэр сакура сибэккилээтэ. Аха. Ол курдук онтон чэкэники ол сакурабыт кырдьык били тымныының ин биллэ тымнырҕатар оннук улаханнык барбат но дьону үөрдэр. Японияттан кэлэннэр түөрт хонон барбыттара. Ону лепестогун ыспытын үрдүнэн олох манна гыналлар көрөм. Люция Петровна уонна ити бу күн хасын буолаары турар тэрээһин туһунан сырдатыахха эһиги доҕоргут, кини сырдык аатыгар тэрээһин буолаары турар. Биһи буоллаҕына олох сүгүн олорбоппут тугу эрэ хайаан даҕаны Дьарыктаннахпытына диэ. Дьарыктаннахпытын наада курдукпут олох. Уонна ити табаарыспыт, доҕорбут бу Толя олох эдэр эрдэхтэринэ бииргэ сылдьаннар билсэн бараннар Саша былырын барбыта. 600 ырыаны суруйан баран. Учерскайга олорон нуучча кыыһын Ольганы кэргэн аҕалан алта оҕону төрөтөн олох көтүтэн үөрэхтээх оҥороннор Таммах диэн. Көтүппүттэрэ Таммах, Александр Дмитриев Таммах. Ону дьэ биһи кинини үйэтитээрибит концерт оҥорооробут дьэ сүүрэ көтөҕө сылдьабыт. Онтуйбут хассын буолар. Ону Ханна буоларый? Оҕо дыбарыаһыгар. Оҕо Хас чаастан? Айымньытын дьиэтигэр киэһэ алта аҥаар чаастан. Дьонно баһаалыста кэлиҥҥит көрөөрүн диэммит ити этэбит. Биһи Сашабытын бииргэ үөрэммит уолаттара операҕа үлэлииллэр, эстрадаттан кэлэн ыллыахтара, улахан үҥкүү ансамбллара кэлиэхтэрэ. Онон интэриэһинэй баайыкай мероприятие буолуо диэн бэйэбит сүүрэ аҕай сылдьабыт. Олох кэлээрин диэн ыҥырабыт. Онтон кэлээрин, бары көрөөрүн, истээрин диэммит бар дьоммутугар эмиэ. Кини оттон элбэх ылбаҕай ырыаны хуруйан хааллардаҕа дии. Ол 600 ырыа диэн наһаа элбэх буолла. Элбэх. Ол ырыалар ылланыахтара. Ото оҕолоро иин ыллыыллар дуу? Оҕолоро эмиэ ыллыыллар. Бу оҕолоро били манна олорботтор, бары ийэлэрин дойдутугар барбыттара. Ох, Орскайга. Орскайга барбыттара. Улаатаннар үлэһит буолан. Улахан үлэһиттэр үчүгэйдэр. Билигин билсэҕит? Билигин Ольганы кытта билсэбит. Сашабыт буоллаҕына, баара эбитэ буоллар, бу 22 олунньуга Хэттэ уонун туолуохтаах. Ону барахсан ити үлүгэрдээх, талааннаах, ити үлүгэрдээх, күүстээх. Кини курдук бархатнай Куолас. куоластаах киһи олох аҕыйах. Оҕолор Оттон ол эрэн кини доҕотторо, оҕолоро, дьиэ кэргэни кинини ахталларын тухары кини айар үлэтэ умнуллубат буоллаа дьэ. Умнуллубат. Аата эмиэ умнуллубат. Бу мероприятиены бу доҕоттор атастара бары көмөлөөн оҥорор. Олус үчүгэй. Дьэ, Люция Петровна, Анатолий Гаврильевич бу Үйэ аҥарыттан ордук күүстээх таптал эһиги дьиэ кэргэҥҥитин тулалыыр. Аһаа, дьоттон ону эһигиттэн сүбэ-ама курдук, холобур курдук биһиги истиэхпитин баҕарабыт. Киһи син биир ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэ-бэйэтин өйдөстөҕүнэ, өстөҕүнэ таптал өссө күүһүрэ турар буолуохтаах дии. Аһаа. Ото оннук олох диэн наһаа уустук буоллаа дии. Ол гынан баран таптал диэн олох тугу барытын кыайар эбит. Ол уустугу барытын кыайар. Бэйэ-бэйэҕэ эрэниэххин эрэ наада. Олох бырастыы гынсан ити ол кыра кыһырсыыҥин диэн ону барытын тулуйуохха наада. Онон бар дьоммутугар этиэ этибит оттон таптал баар буолан олох баар. Оннук Таптал адьас дьиҥнээх олох таҥарата. Онон таптааҥ уонна таптатыҥ оччоҕуна бары дьоллоох Быйыл оттон эһиги дьиэ кэргэҥҥэ элбэх бэлиэ бэлиэ күннэр бааллар дии. Буолан аһа от ыйыгар аҕабыт аҕа уонун туолу Анатолий Гаврилович аҕа Уонна оттон атырдьах ыйын сэттэтигэр биэһин биэс сылбыт. Призовай сыбаайба диэн буолуохтаах буоллаа дии. Онтон бэчээккэ тахсыбыта буоллаҕына быйыл 65 сыла. Ыкай хэттис кылааска сылдьан хаһыакка тахсыбыта. Онтон ыла ити суруйа сылдьар, ааҕар да ааҕар, суруйар да суруйар. Онтон бэлин туйбата диэтибит Анатолий Гаврильевич хоһоон биһиэхэ кэһиилээх кэлбит эбит. Түргэн мостук аахтары Балтараа мүнүүтэ хаалла. Эн умсугуйан туран биэбэйдээбит сибэккилэриҥ ситэн силигилээн сэгэйэн тыллан таҕыстылар. Сүрэҕиҥ итии иэйиитин иҥэрбит сибэккилэриҥ иллээх иһирэх сыһыаны үгүөрү үөрүүнү түстүүллэр. Тыыннаах күндүтүн, олох кэрэтин кэрэһэлии сүргэни көтөҕө кустук тойук туойдулар. Сибэккилэр модун кыахтарын кыахтарын уҕараабат дьулуурдарын, үрдүк үлүскэн күүстэрин Хорсуннарын сөҕөбүт. Хорсуннарын сөҕөбүн. Кинилэртэн өй-санаа ытыллан айар алып Саҕыллар. Саҕыллар. Эн сибэккилэриҥ иэйии тырым тыллаах чыычаахтара. Олус үчүгэй дьэттан. Сибэккини наһаа таптыыбыт олох. Анатолий Гаврильевич Старостин, Сиэн Кынат, дьэттон Российскай Федерация суруйааччыларын чилиэнэ, поэт, биһиэхэ оттон бэйэтин хоһоонун ааҕан иһитиннэрдэ. Олус үчүгэй. Бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар, бириэмэҕитин анаабыккытыгар биһиги истиҥник махтанабыт. Өрүүтүн даҕаны бу курдук бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөһөн, чөл чэгиэн сылдьаргытыгар баҕарабыт. Өссө даҕаны элбэх хоһоон айыллыннын, таптал эһигини өрүүтүн арыаллыыһырыттын диибит. Оннуттан бэһин бес сыллаах билигитин эҕэрдэлиибит. Горько! Оннуттан үчүгэй бааты бырааһынньыктаарын, оннуттан бу курдук үөрэ-көтө чөл олохтоох буолаҥҥыт үчүгэй бааты. Биһи сибэккилээх сайылыкпытыгар кэлэн ыалдьыттаарын, сылдьаарын, биһи наһаа ыалдьытымсахпыт, наһаа элбэх доҕоттордох. Олус үчүгэй махтал. Дьэ ити курдук биһиги таптал хоһоонунан бүгүҥҥү дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах эйгэ биэриибитин түмүктүүбүт. Кырдьык, таптал олох таҥарата буоларын умнумаҥ, дьиэ кэргэнтэн олох төрдө саҕаланар. Көрсүөххэ диэри доҕоттор.